Ni, ejaakɛ wɔyɛ rich land nɔ. Nɔ fɛɛ nɔ yɛ biɛ, ewɔ ni gbɛ oya. Oya eko. Etɔ bo, like, wɔyɛ ŋshɔ, wɔyɛ nɔ fɛɛ nɔ yɛ biɛ. Nɔ ni otaoɔ onaa fɛɛ yɛ biɛ. Bɔ ni, nibii agbo-agbo fɛɛ biɛ ba. Tema, mɛni tsɔɔ jɛmɛ? Nɔ fɛɛ nɔ. Nɔ fɛɛ nɔ. Ewɔ, ewɛ ha bo akɛ, obaashi biɛ, ni oya he ko ni ŋshɔ bɛ. Bɔ ni. Anyway, sane nɛɛ, eji sane ko ni ka Gamɛi atsui nɔ waa, ni taflatsɛ, makɛɛ akɛ, mɛi komɛi ni jeee Gamɛi ji amɛ, amɛkɛshiɔ wɔ la waa. Akɛ Gamɛi faaa gbɛ. Anɔkwale aloo jeee anɔkwale? No ɛ, okay, mawie akɛ anɔkwale ni. Aloo no. Ah, okay. Ei, dabi, oha mi the right thing ni esa ni miwie. Nɔ ni minu. Mi opinion ɛ. Ni ji ojwɛŋmɔ. Mijwɛŋmɔ. Mijwɛŋmɔ. Anɔkwale fioo yɛ mli. Mi use mihe as an example. Akɛ nɔkwɛmɔ. Mi use akɛ nɔkwɛmɔ. Nɔkwɛmɔ. Aha. Kɛjɛ nitsumɔ komɛi ni mitsu. Kwɛ, mileee nɔ ni hewɔ mafa gbɛ. Onu shishi. Kɛjɛ nitsumɔ nɔ mli ɛ, mitswa lala yɛ Vienna City, DJ. Week nɛɛ maya Kumasi Vienna. The following week maya Takoradi Vienna. Bɛ miba Accra Vienna. Nakai sɔŋŋ mi-rotate-ɔ. Ewɔ kɛjɛ nɔ ko ɛ. Eha mafa gbɛ. Ewɔ nitsumɔ ha wa bo ni ofa gbɛ fioo ni ole. Aha, no ha ni mi-feel nɔ ko tamɔ anɔkwale akɛ Gamɛi faaa gbɛ. Ni jeee nɔ ko efɔŋ ni. Jeee nɔ ko fɔŋ ni. Jeee nɔ ko fɔŋ ni. Charlie, pato ebo ɛ. Jeee nɔ ko fɔŋ ni. Ejaakɛ wɔyɛ rich land nɔ. Nɔ fɛɛ nɔ yɛ biɛ. Ewɔ ni gbɛ oya. Oya eko. Etɔ bo, like, wɔyɛ ŋshɔ. Wɔyɛ nɔ fɛɛ nɔ yɛ biɛ. Nɔ ni otaoɔ onaa fɛɛ yɛ biɛ. Bɔ ni, nibii agbo-agbo fɛɛ biɛ ba. Tema, mɛni tsɔɔ jɛmɛ? Nɔ fɛɛ nɔ. Nɔ fɛɛ nɔ. Ewɔ, ewɛ ha bo akɛ, obaashi biɛ, ni oya he ko ni ŋshɔ bɛ. Bɛ ŋshɔ nɔ ji nɔ ni gba wɔ. Ah, oya da, nakai. Shi, kɛ ona nɔ, obɛ tɔlɛ yɛ biɛ nakai bɔ ni. Omale. Oshe gbɛ akɛ obaaya he ko. Omale. Ni efee tamɔ wekumɛi abɔle bo. Abɔle bo. Kɛ otsɔ biɛ, omɔ ye bo kwraa ni otee, onyɛ yɛ biɛ, onyɛ awo yɛ biɛ, onana shushu nɛɛ yɛ biɛ. O grandmother, ona, onaa kɛ oniimɛi kɛ yɛ biɛ. Fɛɛ around. But after enɛ fɛɛ hu ɛ, biɛ capital ni. Ewɔ ni gbɛ ni nibii yaa nɔ fe capital. Bɛ, biɛ nɔ baaka. Ewɔ gbɛ ma shi ɛ, ma bi shi. Shi Gamɛi yɛ mɔ ko ni ayɔɔ akɛ alaŋmai ehiii jwɛi amli. Shi alaŋmai ŋshɔnaa ehiii oo. Ŋshɔ ewɔ. Ŋshɔ ewɔ. Ewɔ, no ji nɔ ko ni mɔ ko kɛɛ mi, onukpa ko kɛɛ mi akɛ nɔ ni hewɔ efeɔ tamɔ Gamɛi eyaaa maŋsɛɛ aloo amɛsumɔɔɔ gbɛfaa. Alaŋmai ŋshɔnaa ehiii oo, shi jeee jwɛi amli. Ewɔ, Ablade abii, mihe miiya akɛ wɔsanegbaa efee ŋɔɔmɔ ŋɔɔmɔ kɛha bo. Shi moŋ wɔmiiba wɔbamu naa. Ejaakɛ wɔyɛ nibii pii ni wɔbaawie. Shi moŋ be bɛ tsɔ. Data, data. Aha, be bɛ tsɔ. Data, ɔnɔ. Ewɔ ekolɛ be kroko ɛ, kɛ nyɛbaasumɔ ni mikɛ lɛ aba ekoŋŋ ɛ, bo ɛ, be ni mikɛɛ nyɛ, nyɛ comment yɛ shikpɔŋ, ona, nyɛkɛɛ akɛ mikɛ lɛ aba ekoŋŋ. Ni wɔbaawie mɔ, wɔbaagbala nibii, ona, wɔbaawie. Ona, wɔfee lɛ Ga detail, like, tsitsi, shi ona akɛ wɔblantai, ona, wɔsɔ nɔ. Aha, wɔkɛbɔle wɔhe ni wɔkwɛ bɔ ni wɔbaanyɛ wɔfee ni wɔnyɛ wɔtsi Ga yi sɛɛ. Ewɔ wɔkɛ wɔnitsumɔ lɛ miiba naagbee. Shi moŋ, minaagbee sanebimɔ kɛha bo ji, ani onyɛɔ oŋmaa Ga? Anɔkwale yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ, minyɛɛɛ maŋma Ga. Nɔ ni mifee ji, nyɛsɛɛ nɛɛ nɔ mifee, mi download Ga keyboard kɛwo mi phone lɛ nɔ. Hɛɛ, ni mi try akɛ mafee fioo fioo shi obaanyɛ otsɛ word lɛ kɛ oyaŋma bo oka. Oka. Ewɔ, bo gaya. Adase. Ewɔ, fioo fioo, wɔbaakase. Tamɔ bɔ ni okwɛɔ wɔ nɛɛ, miwie nibii pii ni nakai nɔŋŋ bo hu oyɔɔ lɛ. Atsɔɔ mi, mina akɛ bo hu okase. Ewɔ, nakai nɔŋŋ. Fioo fioo, makase. Shi onyɛɔ okaneɔ Ga? Manyɛ makane shi, minyɛɛɛ makane fioo, ɛhɛɛ. Ekomɛi yɛ ma lucky. Ni kɛji okwɛ Ga wiemɔ, ani ewa? Ga wiemɔ ewa. Ejaakɛ mɛi komɛi wieɔ akɛ wɔ Ga wiemɔ wa. Ga wiemɔ wa. Hewɔ kɛ amɛba Ga, amɛsumɔɔɔ ni amɛbakase Ga. Ga wiemɔ wa. Kɛ mɔ ko efeko example nɛɛ dã, efee ni ekwɛ. Te akɛɔ ba yɛ Twi mli tɛŋŋ? Bra. Jeee Ga nɔ oyɔɔ, ba, bra. Eyɛ mli. Wiemɔ yɛ mli. Wiemɔ yɛ mli. Hewɔ nakai nɔŋŋ ni yɔɔ, laaje pii yɛ ni maha bo nɔkwɛmɔ aloo jɛmɛ example. Nakai nɔŋŋ, nɔkwɛmɔ nɔ. Pii yɛ maha bo nɔkwɛmɔ shi be bɛ. Hewɔ kɛ ojɔɔ mli, kɛ onuɔ Ga onuɔ Twi lɛ, compare mɔ wɛ sɛɛ nɔ kwɛ. Efee tamɔ amɛhɔlɔ amɛnii. Ofainɛ, ona gbɛ ŋaawoo kɛha mɛi ni miikwɛ wɔ ni Gamɛi ji amɛ. Mɛni ji ŋaawoo ni oyɔɔ aha? Ofainɛ, Gabii, Gamɛi, nyɛmɛi, tsɛmɛi, bii. Niimɛi, naamɛi. Niimɛi, naamɛi. Kɛ ayi fɛɛ, mawie fɛɛ. Ona, kɛ info na, kɛji ohiɛ fa fioo ni okwɛ wɔ. Kɛji ohiɛ fa fioo, obaana akɛ wɔ late ex-president Jerry, kɛ ebaawie, niimɛi, naamɛi, manyɛmɛi, maŋtsɛmɛi. Wɔ president nɛɛ, oh, eyɛ miishɛɛ. May his soul rest in peace. Wɔda nyɛ shi akɛ nyɛkwɛ wɔ kɛbashɛ bianɛ. Data ebɛ easy shi nyɛkwɛɔ ni eŋɔɔ wɔnaa akɛ nyɛkwɛ. Mile akɛ nyɛkase nibii pii kɛjɛ video nɛɛ mli. Pii hu ba. Shishijee kwraa nɛ, kwraa, bɛ nyɛnu shishi. Eŋɔɔ naa akɛ Ga bɛ perfect. Shi moŋ. Ni, shi moŋ. Mɔ ko comment yɛ comment section nɛɛ, ni eha wɔle nibii ni ekase kɛjɛ video nɛɛ mli. Anɔkwale. Anɔkwale. Advice ko bɛ ni mi manyɛ mikɛha nyɛ. Nɔ ni manyɛ makɛɛ nyɛ nɔ ji akɛ, nyɛkwɛa koni nyɛshare video lɛ. Ni eshɛ mɛi pii nɔ. Wɔ bo ni obaanyɛ ota biɛ ni akɛ bo miigba sane. Obaanyɛ o-contact lɛ, obaanyɛ obata shi because wɔ fɛɛ wɔmiikase. Hewɔ makpa nyɛ fai. Nyɛshare, no pɛ hiaa wɔ. Ni eshɛ Gamɛi aŋmɔ. Onu shishi. Nyɛshare video ni eshɛ Gamɛi jɛmɛ. Ade. Ade. Ni koni amɛkwɛ wɔ. Eshɛ Gamɛi ade. Mo, mo. Hewɔ, Ablade abii, nɔ ni makɛɛ ji nyɛyiwaladɔŋŋ akɛ nyɛfata wɔhe kɛjɛ shishijee kɛbata bianɛ, ni wɔkɛ wɔnikasemɔ aloo wɔsanegbaa eba naagbee. Hewɔ be kroko lɛ, wɔbaasaa wɔba nyɛgbɛ nɔ ekoŋŋ kɛ wiemɔ kroko ni miheɔ miyeɔ akɛ ebaaŋɔɔ onaa. Hewɔ kɛji o first time nɛ, kaaha ni ohiɛ kpa nɔ ni o-subscribe. Lɛ hu efee Ga channel. Koni bo hu oya jɛmɛ ni oyakwɛ. Nakai feemɔ fioo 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 lɛ, wɔbaanyɛ wɔkase nɔ ko daa nɛɛ, koni wɔnyɛ wɔwo Ga ema shi. Tswa ni omanye abla o. Yao. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Atsɛɔ mi Philomena yɛ Chorkor. Nibii kpakpai baa yɛ Chorkor. No Chorkor Youth TV. Nyɛ subscribe yɛ Chorkor Youth TV. Nibii kpakpai baa jɛmɛ. No nyɛya, nyɛkwɛa yɛ jɛmɛ.